Sedang Jemo pa. Jemo pa. Medyo balik topics pa. What topics? Don't topic kasi 15. 15. Kaloku as topics 15 funa uqala ngale. Fundini so wathi uyibaleka indoda iyebaleka wena. Yeah. Balekwana ngewinter. Khona chance. Ngobla moya uzofundisa. Batman. Tiger Fall. You, ngicabanga so. Ngicela imngeni. Hayi. Bro, izobayo. Lewe city lena yabo. It's a city, bro. Milan. Kaya ngibeke phambi Milan village. Phambi kokuba mncane ufuna igqibezela nje. And then now. So vela mna ama ndingaveli mna. Ufuna uvela wena. Na. Ngizijongile iphokotho lakho. Yo, lala wait. Ugqiba lokhu no more now. Kuba ntoni? Ngingalaita camera lokho ngilinde ugqibe. Kaloku nguwe tha. Snacks man lento khayeke bawo. Mina bahambi lento. Snacks. Ngisani? Yeah. Sishukumisa. Hey. Intoni ngathi ziyi-windmill ke nginqamleze koso. Ngicinga iMilan village but xa ndijonga abawo ayi. Aniyazi athi ne. Andiyazi ne-art ayinayo art. Aniyazi athi ne nafanele. Kanifundisa i-art choma. Fana injonga. Jona ucacisele ke intoni. Inyanga lena yabo. Nyanga is the moon. Yeah, is the moon. Sure. The moon lena yabo. Nayo ocean lena. Yabo. Nyanga ne ocean. If you check phana kukho big nje ugrey omncinci. Yabo. Nangya. Light. Yabo. Light. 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 Oh, light. Light. Okay. You know how to grey light? Okay. Patience. Light like grey, yabo. La wefethu like yazi mna ndifeel elhlobo. Ufila olhlobo. Mna zi-feelings zami. Okay, yabo ndiyakuva ke ngoku. Yabo. Ndiyakuva. Art otherwise they kopela as art. Yabo. Feel as a man's job. Wait. Yazi amanzi mfethu awu. Nina sisabanye abantu. But my man, yabo. Light like grey pha kunyanga. Ndifeel elhlobo. Feel like Ithetha nolono leyo mna. I feel like in the light, yabo, especially kule moment kuyo lento feeling yangoku otherwise asuba uzit. Yabo. Light when you feel a light. Yabo. Dinyanga. Basibethe nyanga entoni le? Into lezabibongo sisiphakathini. Enengo ngoku fumaniseka yabo bengicinga mos. Kule process yonke balapha. Yabo. Okay, funa kabe ne picture yayo straight yabo. Phezulu. Ayijongise ifisi. Like yeah. Like we said back so lean back. Yo jonga le kaka. Mom, late for it. Hey, late. Oh. Is it windmills? Is it chaos? What's the kind of So windmill bro. The buildings is yabo. Ene unje bizi building ezi zine Building is. the buildings ezi jo. Yabo. Like art le bra, you wanna understand mfethu. You wanna understand. Oh, lo ndimoro. They feel high. Oh, lo ndimorongo. The buildings is kaloku ndiyacacisela kaloku uzobuza mos building xa bekutheni. Buildings are high. Sayithe bale episode yenze 1000 views sayithengisela wena. Sayithengisa. Le painting yakho. Sayithengisa. Qondile. Bas views sayithengisa le painting yakho. Sayisayina ngokwam Ta Chayi. Yeah, sathi pen and then ifake Ta Chayi. Yeah. Sayimailer kulo mntu ithengileyo mhlawumbe. Yabo.
I-ocean ke bra isegazini kum ke bra ndingumntu wamanzi mna ndawancanya ndathanda utata by default default besiya apho ndakwazi ukuthi by default soze ngiquphe mna ncam nje yabo funeka amanzi ame kwindawo eyi-1 yabo ndizozifila safe angatshoni yabo hey guys ndingumntu wamanzi ne but no later so udinge Go ahead, Joe. zibhali Life. endingesana yebe but ke ya zibuilding njani eza Uhayi kaloku lala. i-buildings kaloku jonga Brian i-village lena mfethu eyihutshu nayimosha ole Ndiyakuthethelela wenza uboya. wow itsefa irapha otherwise I understand fake irapha le wefoni nje Mina yazi nduve njani mina mzitho. Othi yabona pha emonini yabo. Nduve xa uthi ulight uthi umgowoless. Yabo? mgowoless So that's why ulight. Yabo? hayi man And then kaloku part jonga the building. nomna bengaphikisa kambe ndiphikisa ngoba imbi le week khambe bengiphikisa why izobambi le nto because imbi Rate Ambe, guys no. out of 10. Rate abadele. masiyikhuphe ngomso le week Out of 10. Rate so by abadele. thumbnail yeah that's the thumbnail le zi-windmill man ezeziyi-2 ezinemanzini yabo chayiwe bona loo nto ufila loo nto wena ngayo le picture and then mamela andihayi nto libomvu mhlawumbe bugazi so yabo khani ndilinde ndithethe bendithe ndibomvu mna I don't think babantu bazokuvele kuba hey Akayazi yet. parakondo bazoyazi ndibomvu mna by default Azobuyela sayipina le week. amani ninzi mani into lapha mani nina mama siyekeni guys siyekeni besithetha nonje Ngabe so mama. endikhona guys molweni guys Ta Chayi after 7 minutes molweni guys I-building le. kaloku siqale ngale picture kaloku guys ya but intle uyaya ndifuna nova bra kajonge le nto bra but imbi but ndiyabona ubu-art bayo fanele niyazi ukho abantu abathatha ipeyinti bathi so Jackson Jackson Pollock 50 billion la we kodwa ipainting kaJackson Pollock andiphikisi lo we chwa zeza colors eziyenza benhle indlela yenza ngayo naye umna kuba ndiyenzele we so I feel like mhlawumbe abune-paint instead of i-crayons lelo besinidinga ublack if bekhona bizophumela yonke uyabona ke le nqhake kasibonanga because benzoqala nthini yes asifakho Welcome to Creative Control podcast. Stoner Chats. I'm your girl. Mede Milani usathetha noni mangaka ithebhale topics phansi wazoba ile ngekhoyo wathi nazo topics eziyi-15 kanti 1 kala 15 na 1 qha usathetha noni thina Milani yakhumbula besathetha into eyi-1 Yatsho mama into esasothetha ngayo ne qha wayithetha nabanye abantu la way yenzeka ku-survivors only 2 bawaphansi wakukhanda abantu wena yabona dibane zokaka mna dibane zokaka bawaphansi wakukhanda abantu njani ezinika kungadibani naso zakhanda ba jonga kwathiwa no that's bullshit hey you can't say time you said 4 minutes wena join creative control yonke ne yamemva ko-sims yabo creative control wena ushaba wena mula wena neya wena yabo ngathanda ndenza wena wamesidikidikini like actual wayinqanda kodwa wayinqanda ingxolo because wayimi phambi kwami qha ke ngoku into engingayithandi la majita ancilile and amuva izandla phambi kobuso bakhe and amazi ke u-achusi wami wansi kubekho ezawe phambi kobuso bakho hapa nakhula bra ngoku tsho mama mna yo foni ngiyaphetha amadubula phofu amajita adubula unye amajita ofoni semhle furufa into yangicabukisayo ke ngoku ileba into ezindaweni i-battle rap kakade yenziwa phandle I'm like bitch please yenzeni phandle nina ka-creative control sifuna ibe ngenye ecute
Nice. Got but guys, like, andakubeka guys ngabafungati let's not do it drama. I don't turn like drama. balonze drama Yeah, come on, Topic lokuthi une topics. Yayibona topics. yayibona ubanza yibona phambili. Ayibo ayisifani la. Story times. Abantu balise story masicule ke. Cela langoma. Thina ngoma yethu. Sitona sethu futhi. Andiyazi bra. Yani hi bra. Setha ngalonja. Setha. Abutsho konke bana topics instead of unqhaye likaka. Hey, utasibana wari na topics i15. Hey, lo mjita kodwa bengibuza le way ngoku. ndabhatha mosla Yayibona Ngupina bhata lokho. Tell the topics i15. Man, yazi niputso ile wefe le painting bra like. Zonke istories zami ndizikhuphele apha if unobala isikhala zi15. Zi15. Ured kasikhuphela ured. Red. Bekuka kwa red nge-stars. Yabo, batsene nge-stars. I-stars, this is stars. Hey, stars, Ta Chayi mhlawumbe ngene igqibelisile ukubona guys. Yazi ezinye izinto ezenzekayo elifeni. Beku i-stars ufete nge7. Ezinye izinto ezenzekayo elifeni zirong guys. I-groove ne? April uvaye fast. Oh, i-groove kwayona i-dangerous. I feel like i-groove mayiyekwe encamncam. Manje i-groove ne? But masiyeke encamncam. Fana injonga bra. Kupholekile apha yabo. Sela mfethu. Qa. Yabo? Kwaphofa iqala le night bra. Iqala ox. Yabo? Kufika sihleli etafuleni kwafika umnana. Waza kum. Oh, from a distance wathi so engqoma uzithi. Yabo? Aphakame aze. Xa ifika kum, wena wathini? Yandinyolwe ndinyela winqo. Hey uzethu kuyandifanisa bra yam. Nanoma ndifanisa kanye uzethu. Naqaya nanye ngetoti. Yabo emqolo. lanto isenza ngamntana kwena khona Yabo. Toti emqolo yelanuka no flying fish. Xola yanye nayivula nesela mosimphambe. Eyivaliwe. Vula nesela mosinqotshayiwe likaka. Yabo. Yo, uthi lo mnana yo. Abethwa ke ngotsho mama. Uwe uzizele kum wazoninyola apha naxesha lakho. Beka phansi. Yabo, okay, kwapholeka. Sela. Ndiyaphuma bra. Yabo. Uhla omnye umnana. Xabana nomanye my friend. Yabo, sokunqandwa le wewe so sibukele le nto ke. Okay, no ndibana nomjita. Yabo. Lo mjita umanage yakhe. Yabo, fan ka Ta Chayi. Shout out to you no. Yabo. So ke uku thiqeke ukabe ox man before into yenzileyo kodwa. Shout out. Yabo. Okay. So abe xabana la my friend nalamnana yabo sokunqandwa le wewe. Ndihle ke ukunamba okay. Ngiya umsimani nama nomsimani. Yabo lo friend. Ngiya umephandi ndihle notsho kuye. Uyakhala umnana apha yena uthethana lo mnana uthuthuzela lo mnana kwathi nqa lost man uthuthuzela lo mnana uthi yamazi lo mnana so nyani lo mnana umbiza ngegama yabo uthi uqhelwa ngenye bitch yabo basho iqhaphukile ke ngoku yabo uzethi mfi lo mnana ke ngoku uqhelwayo yabo kuthiwa uphakathi so mna ndiyangena ke ngoku phofu ndisuka from kubo ke ngoku yabo ndiyaphakathi. Xa ndizofika pha ngasemnyango uyabo nangu lo mnana fonini yo gazi bethwe nge-aim nanoba ubethwe nganoni but uyophala wefoni lost ke ngoku yabo and ngoku ume phambi kwami ke ngoku la mnana novela wathi nansi indoda yakhe indoda yakhe what the fuck Indoda yakhe. Exactly my guy. Bamala mnana. Yakhumbula la episode kaasi. Esaskipha se relay nesinqabeli. yeah Sibamala mnana phone siqhazula sazophela kule ndawo. Bambile. Nathi indoda yakhe. He. Amaphara nanoba yinoni zakaka. Steak Fontaine mfethu. Banjwe la we. I lost the show. Banjwe la we. Bakuse uphi mnana?
Mnana wathini? Lost bra. Fraizo askis abaninsi njani bra? Engena phakathi. Hey wrong man night guys man. Like naphansi umlozo Ta Chayi she. Serious. Hey tifnach bra. Chironga yaziyo. Efanele angena bra okay ngixelela lamashita ekuse uzithi ola shubile phaphandle. Uzithi avela nanxibe islama mos. Esaslama sika Star Wars. Sap slama sam. Hey, ayathanda bangizake wena. Yabo, vula le shit, davula le nono. Esaslama, bonza iskipha. Uze igazi lalomnana fonini lapha kumasifubeni jo. Fethu baza abantu bonke jo. Awazi wonke umuntu. Umuntu. Phansi ubethwa into embinyane bra. Wenze nolo manje usamuntu wena. Ubuza kum? Fanele jo. Ndibuza ntoni? Bra hello, never nithini bra. Uthela mnana kaloku mnana ndifika usima uyathuthuzela uyakhala lo mnana so ngubani lo mnana fonini abesithi no namalo lo mnana kwathini lo mnana athi uqhelwa amasimba hey uzithi and lo mnana umqhela amasimba phakathi yabo ene lost mos ke manje umshiyo athi usinale kaka yenzayo yena yabo beke phansi le beach guys xa ngifike egate yabo andiyazi nobunuku isile mhlawumbe nisuka kuyo kanye uzithi ndiyabe nginathetha naye kanye ndifanelene naye kanye uzithi kaloku gqenge khen kuwinile engqondweni yakhe no ngomnye lo kaloku mnanam iqale elihlobo le way yabo ndiqaywe ngale toti Ndazwa ingakuva. dizi kumele chithi mama the reason why icinjwa ichiri yakho is because kubona like no Lento lost emziba. the lost Joe echongela kakabini necklace 5 rand oyibrule now ilaba bigqoka for inebona mashita lalo hlobo fethu umchita ngane necklace ephondo yabo i5 rand like fethu hey akho mali lo mchita une 5 rand nentanyeni yakuqobhozile indibambela weyibuza ipicheram ngqomuza ucheram yena labekwa phansi mfutshane mase fuck just skis grootman zam skis stars andimazi lo mntana akho webethwa unye fonini bethwa unye bra you jonga fonini nakena rotsho noma nomnye mnana Brian maboyso story jo deftag lo kak jonga lo mnana Brian sipholile apha yabo khole pali ndihleli kule pali yena ume phambi kwam yabo ukho amajita my2 azayo eback yabo lo mnana like ume phambi manje ndiphuza yabo samuncana la nje token for stand yabo so xa ndiqoba ngapha kwakhe ndibone isikaka zithuze zayo yabo mizuzu ndisajonge lo kaka andibambe lo mnana yabo phina ndibuye na sifebe mase rubbish yabo phina ndimunce namunce nabola timing inphindi buye futhi kuma bekhobana bayithwa besiza phina ndiqoba xa niside yi1 le kakawo meshe shubile yabo ize le kaka ize xa fika abifike salute ekuse grand sharp uzida sharp power 9 so yabo sharp uzida amnandi yabo ibuze le kaka ba banxesha hey abhukile ke dama sesikhathi uzibeke phansi bengathi yapha ngasethini phofule uyenzeka phipha apha phokala balala sedwesi yabo lojophetheni le kaka fike pha ijeqa phinde buye xa ibuya yafika ke ngoku mapapa moso samile phambi kwami yabo sangcola xa sisayile yabo kwezabhali ya pha ngozabhali yafika le kaka yama fonini xa ifika kulomnana xa ifika pha ngakuthi athi 1 2 yabamba lo mnana ngenono ngebhandi mebrul yabo yamtsala abhukiwe ngo bamba nami umjita mqaleni yabo jijiswana fonini stala sele kaka imba amiyekanga lo mnana yama mbambe ngebhandi lawe ndibambe emqalile kaka esinye sala sayo ke kule kaka yaphutha yabo nami ndiphutha ke ngoku ngesisandla yabo lo mna ndiphutha isandla silanuka lemela yabo ya so ndibambe ngale ndawo le kaka yaphutha yona apha eback kuyo yayifumana lemela le rubbish yabo lo mnana mfethu okoko bambekile bebanjiwe sijikeleza lawo silent mode jo akhona nix bra but I understand yabo mhlawumbe if ayezile uqaphuka wesi yabo okay
yabo jijisane le kaka ndiyazi mfethu ndayifumana njani mele ndayifumana ndayibamba nge-left qha yabo ndi-right mos man mfethu life but ugrand mna mfethu ndacinga ubudum ndayihlaba inye nge-right le kaka yabo ndi-right mos ndayiyeka le marafaka emqaleni bansisa le mela ngapha yathi dubula le pence athi qele kaka yesibini afika yabeka ligane enqayini lomnana ingakwazi uthethe nje bambe jomela jole kaka zuma bebona igrip lena bra bamba yanya mebruli ayikwazi uthetha ayikwazi uthi khale kaka izixelele yabo enenge unami ke uqoma nje bulala inye le kaka stombu sami ndayizobayila kaka ayiqanqulula inye la marafaka baby uqonde yo fani nabekwe enqayini lamnana nabuyumva taskisi Grootman yathi taskisi msunga Batista kabukile msunga Batista Brian ngomekhe yakho we yaskisi Grootman zami nabuyumva yabo mbambile le kaka lomnana beka limele nanyeni kuye ye bras suke ezinweni bra ye fight trauma le bra beka limele nanyeni beka igani ngapha le kokoko mbambile mosekani lawo kwatshotsho ngamsunu wakho ndinxibe ngalo mini Adidas nje yami yabo fresh noba ine 3 weeks so yabo fresh yabo buyesikela mos sabuyesikela sayo sathi no awuline nje uphuma yabo gugu hayi into nje engaphuma la yabo so ndikhabele ngxibe fresh ngathi hoodie egrey le hoodie phone ndifake up ndifake iring eza rings ze-35 eza way esikhumbule eza way kuthiwa mnqondo wakho sajima ngesasikhala dlala irugby mos kuthiwa mnqondo wakho busy ngabantwana besikolo wena ngxibele ring moso ezifi ngathi nditshatile yabo and then nomzimba wami wala wiki yabo busy ngabantwana besikolo mnqondo wakho kwathi ngolo mnana enxibe ijini wathi ijezi esigela ngaphezulu yabo mnqondo wakho busy bone jo fethu bra yathi le kaka jonga msunu wakho sapa le teki sapa lo mnqondo wering pokotho kwathatha ifone banjwe lo mnana fonini fetcha mapapa thixo wami bawo fetcha mamela nje yami yabo jonqobe okay we moso grey sajongana esikaka uyithwana usenqayini kume bruli yabo wathi ukhuthana ngaye uyithwana ngaye wathathwa ngenye yabo mthatha mfaka kuye enqayini same time nakaka shubile ke yabo nyangwa pholeka sure yabo yathi le kaka jonga beka phansi umsunu wakho samthatha lo mnana aqelela brana qomba atsho iqapkile ke yabo mabaye ke bamba ngebhandi nami unjongile bra okokusenzeka le welo mnana thixwaka jo mbamba ngebhandi nami apha ngaphambili ezikakaze mbamba engasemva yatsala yabo qomba amadoda mabubu hamba kunyiwe hamba ngenyawo Bruce thatha udala iteki basi simele sebeni sifuthi thatha iteki thatha iring thatha ifoni kwathatha uKway yabo hlikilwe foni yambambile ngqomo ketsalwa namdunqula wase nambamba yabo waza kum ndathana mbeka emveni kwami ndatshala ngaye ke ngoba efonini lo mntu ufonini ufrezile jo mtshala sehla yabo ele kakuthiwa sekubaleka phense baleka phethwe legani ke para kudutyulwa yabo baleka phense ezitholi izitene ezikaka sijike nyani for sure ngiwenza la weyenza ngelaxesha phakla kaka sibana yabo chale sihle nyana lo mnana jonga ne-ox ngoku yabo sihle sejova kokwabo xa sifika for kokwabo hamba ngenyawo ngena fonini anzongena so le ngxolo siyenzayo yavakala kokwabo phakathi kwaphuma umamakhe waphuma ubrother wakhe yabo ubrother wakhe sakhe sanento before akanifuni kwakulo muntu yabo akanifuni kwakulo muntu yabo so xa isithi udibana le kaka enwana lo mnana fama kudala lapha endlini yabo wena ngendlini yabo lo mnana ndithi sho ngena endlini
mnana akafuna ungena endlini wena uyaphi Jagoduka. ndihamba nawe Yo. njani buhamba nam efowunini uthi efowunini uzahamba njani wedwa kodwa usanorojwa ngongoku ndithi efowunini ngoku hamba efowunini utsanisoyenza lo ndihamba nawe bona icebo ubuthini mamakho bitchkazi kanashenela fuck it foni yaxesha lo ndihamba nawe efowunini so ke kunotshayiwe nonyo ndim ke uyabo phambili man hamba wena mamakhe wena isaphi yena ubiza mna ubrada wakhe ubiza umama mama myeke lo mntana kwathi sibayifoke usihamba la At least ngiyakhapha. sibayifoke sihamba la ndimo phambili oxley barakhono nyani aphele lo mshite sithi myeke mama yabo jika mna ndizahamba nabo sabona ba uKatie ndizamlanuka lo mntana apha endleleni sihle nyani ihandi hamba ke ngoku phambili mos benguye bengulo mjito ulanuka labo sama kodwa sodwa sofika yosa soche bills yabo bills ubillionaires Uhlala nakhona ngoba Usengaphi? Usiyaphi? kalojongo no andisilovo ndisuka phi kaloku ndisuka phayana ndahla nakhapha yena Sure. from ukhapha yena so ndiyehla ngqobe yami andizogoduka kanjani ngenyawo Yeah. mani hamba nojongo uAchus xa ndifika kwaAchus kwathi uAchus usendaweni ethile Okay. yabo ya so ihambela wela ndlela xa ndifika nyhani nango lapho umnanegazi yabo hayi ke ayiloqapha apho hayi siyeta yho aniyazi kake nosuka kuyo majita So boleka iteki for lo. kaloku watsho sifumane ii-flops phaa yabo ya ndinotsho phaa kuye endlini afumane ii-flops so ndofika phaa kuye fike ndihlale ikaka le mna nam uzedi dem angabeka apha watye ivalentines lo mini futhi abethe iglasi inenari mebruli uzedi efowuni zabona ngeje umnari wajuza wasondela zonke nizanganofowunini anorojwa la uya apha phandle apha efowunini ngobani abo sibonile zikaka khwelo golfini ngoku ndithi hayi ncede efowunini yasitata nje lo golf enqobaso sifumana apha esikaka Never know. but efowunini zabaleke zakaka zangene elanuke ne-extension Zangi freeway. Okanye zahlangene ngela. zangene zathi tshwayela thafa kaloku alifumana phi ke umebro Yo siphilile kabuhlungu kalungisa.